Аԥсны аҵара аминистрра аԥшьгарала Очамчыратәи ашкол-интернат аҿы ахәыҷқәа ргәабзиара чаԥарҭатә ԥсшьарҭа сынтәа иаартын раԥхьаӡа акәны. Уи аиҿкаара алыршан ареспублика аҵара аминистрреи Урыстәылатәи Афедерациа аҵара аминистрреи ирыбжьоу аиқәшаҳаҭра инақәыршәаны. Араҟа ахәыҷқәа азыҟарҵон гәыԥҩык Урыстәылантәи ааԥхьара змаз аспециалистцәа. Дара акыр шықәса раахыс аус руеит Урыстәыла еиуеиԥшым ацентрқәа рҟны, ирымоуп аԥышәа бзиа. Аԥсшьара мшқәа рхыркәшара аҽны ашкол хәыҷқәа асертификатқәа рыҭан. Аԥсны аҵара аминистр Инал Габлиа иазгәеиҭеит ас еиԥш аԥсшьара аиҿкаара хымԥадатәины ишиԥхьаӡо. Иҳәеит, иааиуа ашықәс азы иара еиҳагьы мҽхакы ҭбаала амҩаԥгара ргәы ишҭоу. Я уверен, мы этот лагерь повторим. Мы будем его делать ещё лучше, ещё интереснее для вас. У вас будет эта возможность. И сегодня, как вы помните, мы подведём итоги и лучших из вас отправим во Всероссийский детский центр «Орлёнок». Поэтому я вас сегодня поздравляю с завершением нашего замечательного события. 15 мшы рыҩныҵҟа ахәыҷқәа ирхылаԥшуаз ааӡаҩцәа аҵара аминистрра ахьӡала аҳаҭыртә шәҟәқәеи аҳамҭақәеи ранашьан. Аҵаҩцәа ирҳәеит аԥсшьара рыҟазаара аамҭа иалагӡаны аԥышәа бзиа шроуз, ишдырҳаз аҩызцәа ҿыцқәа, иҭабуп ҳәагьы рарҳәеит аԥсшьара рзеиҿызкааз зегьы. Сара ара сыҟоуижьҭеи ԥшьымш ҵуеит, ԥшьымш сыҟанаҵы сара даараӡа исгәаԥхеит. Ҳара ҳдыргылон ашьыжь асааҭ 8 рзын, абаҩрҵәыра аҟаҵара ҳцон. Нас ашьыжь акрыфара ҳаурышьҭуан. Акрыфара нахыс ҳуаҭахқәа еилҳаргон. Нас ҳара агәыԥқәа рыла ишаны ирыман, ҳара ҳхатә гәыԥ ахь ҳцон. Са уи даараӡа исгәаԥхеит. Асааҭ 1 рзын ҳара иҳаман ҳхатәы аамҭа. Нас ҳанылбаауаз, ҳцон амшын ахь, ахәмаррақәа мҩаԥаҳгон. Сара даараӡа исгәаԥхеит ари ԥшьымш сахьааз, еиҭазнык сааирц сҭахуп. Убраара интересын, убраара аинтерес ҳкит. Иџьашьатәыс иҳауеит зегьы, вожатыйцәа абарҭ иҳамақәаз, иҳацын ҳахьцалакгьы актәи агәыԥ, аҩбатәи агәыԥ. Ҳаргеит вожатыйс, ахәыҷқәа ргәыԥ ҳаман, ахәыҷқәагьы рхы ибзианы иаадырԥшуан, даараӡа ҳгәаԥхеит. Убыс иҟалеит, что «Орлёнок» ахьгьы ҳрышьҭит, даараӡа ҳгәы иахәеит. Такое хорошее место. Нас сюда отправили со школ. Вот, и я ни разу не пожалела, что сюда приехала. Я была на первой смене. Первая смена была более красочной, мне кажется, потому что это первое ощущение, первый мой вообще, в принципе, лагерь, в который я посетила. Аԥсшьаратә мшқәа рхыркәшара инамаданы уи иалахәыз рзы еиҿкаан агәырӷьаратә хәылԥазы. Алиас Корсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра.